Buenas noches, maestra. El día de hoy les voy a presentar una práctica que tiene que ver con la auscultación de los campos pulmonares. Eh, ok, le voy a explicar primero sobre las líneas en las que se divide la región del tórax. Podemos encontrar en la parte posterior la línea espinal, que viene desde la apófisis espinosa. Y vamos a tener, bueno, esta es la línea. Tenemos la línea escapular, tanto izquierda como derecha. ¿Se podría voltear, por favor? Ok, en la parte anterior vamos a encontrar la línea media esternal, y que sería esta, y la línea media clavicular, tanto derecha como izquierda. Ok, para empezar la auscultación de los campos pulmonares, vamos a empezar por la parte posterior. En la parte posterior se va a dividir en tres partes. Vamos a tener a las ápices de los pulmones, vamos a tener los lóbulos medios y a la región basal de los pulmones. Entonces vamos a empezar desde las ápices y vamos a terminar en la región basal, siguiendo un orden, un patrón de zigzag para poder comparar un lado del pulmón con el otro. Procedemos a ponernos el estetoscopio con las olivas hacia la parte de enfrente. Le voy a pedir a mi paciente que cada vez que yo ponga el estetoscopio, él meta aire por la nariz y lo saque por la boca. También le voy a pedir a mi paciente que ponga sus manos sobre las rodillas. Eso con el fin de que los omóplatos se puedan ver más prominentes, y esto me facilita a mí para poder yo auscultar la región pulmonar. Vamos a auscultar en la parte, no vamos a auscultar en el hueso, ya que si nosotros hacemos eso no vamos a poder escuchar al pulmón. A continuación, voy a valorar la parte anterior de la caja torácica. Igual, mismo procedimiento. Okay. De mi parte sería todo. Muchas gracias, más.